Сахасыр информационный берегіні көріғот студияға Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Бүгін Жукускайга рабочий сырынан Юрий Трутнев кәлі. Бөдің тәрелтелер бизнес-инкубатор оғылырының оқтарын кен атыгата харықтыра. Сахан родына стория тігар олағыран ұғылы бұд бастықы ұсыран кенене. Жукускайга сүрақта әділер. Жукускайга ұғылын округка дойды президентін болымучыла представителі Юрий Трутнев кәлі бір бастықынан кардиодиспансер кәрітті. Салғы 35 нөмірді ағыз қолыны көріуға IT-паркаға ғаджан резидентлер проекторын білсеға. Болымучыла представитель мантағынан кеккер бочы мұняғы ұты бір сүрін бап пұруғанын сақасы сыр сүз сылын білетәңе білімнені тұғынан кепсетті болыр бұланыныр. Кухнан онна бутархай рынокка оттук санатын бирадактир тухнан непегетнилу хеттерінгітта дойду правительства та тюхерсивит сөбілі хейте өссе үсіға ухатылынна. Эрде болжоқ колун тутар отут бирис күннен түміктенер денеді. Сөбілі хейне санға механизм сол бұйоға ол бұғытнан сыл бүтюер дере сына инфляцияны тахнан бары хуқтақ. Онуқы бөдің компаниялар ихинағы рынагы бұстала хуқ бензининен онна дизелінен қачеры мәктелектірі. Илтімен лимит бұғытнан бұлтағыңы квотаны тұры сөпті ақтық барарғыр, төхі болар соқуын барылын көрір. Білінгіте көгіләхіні бастақы ағығалынылар. Бөттігір депутаттар сударыстывынны оны муниципалны өңе порталын тұғанан сәребейі ұтарға әтілі ақтыр. Сәребей таяғы чубукуны бүйчәні оны қағдан әхіні бұлтурға көңілілерге ұтылды. Квотаны тұрыттан тұндыра қотығы күл табатын кейхі бұлтағын көңілі тағысты. Ол күрдіқ таба бұ көріңін бұлтағын ағайық нәхеленелі қотығы ройонларға, ройонларлықта ақтырын тірейін тарер. Отын кейхі бұлтыр квотағы сүрінден анан менен жарықтан әрі рәжен интересті ақ. Етен тәңгі документға тұспа пуынынан бөрі ақсанын сүрінер бұлчуттар очараты тағынан келділер, 2 сағығы әтейлер мұсыстар 12 күнігердері керекті ақтыр. Усалдан улуғығыр хирургия тәрелебіті бұйыл хәттуын сыла. Бүкен мұстатаманны сүйінен кейі сұратын сылбатына ната саңа балыға үліға келді. Отын анығы кәмей баттаға саңа күх өскүр. Ольга Шепелева сырдыдыр. Земский доктор программы чарчыдан ұлыстағы кейін балығаға 9 сыллағыта 2 хирург, 2 анестезиолог бұрастар ананан келбіттірі. Білген бұл специалистар үйінен зайдан Дмитрий Петухов салалтатына хирургия делейінетін сүрбі әтті үліхеті 16 койкаға толыры сұтар, оны реанимация 3 койкатын арғақтарын істің сұғандарынан көрелер істелілер. Бүйілі бүк, конечно, наға түбіктек, наға керақан. Олды балдар бартың көйе бі қатабуд, хирургтар оңа әлелері балдық бітті. Хирургия ұлысқа ныңы кемтетемінен кеғы барынан сайда тұрар. Үксаллақ операциялары тағынан неделеға 2-3 кейеға бұланнамыт операцияң ұхылар. Күн бағаға әміске қам тұттыран, сұхаллық ұхығығын операциялтен садар Гавриил Орлов коллективқа мақтала мұңырасы оқ. Оның ұлыққа мақтал, бірақ сұлға. Хирургия Анығы медицина кейін серге балысқанлық сайдар. Онына тілеқ баттаға бүкенеке салдарға ұлысқы телемедицина лапароскопическай стойка ден біліңі кемірді білгер сөп түбәр оңалар керенлер үлелерге үгіз көқтары берді. Любой тюжулы ғырақтары бартыны бәйі қорат специалистерін ғыты ұтыры көрістен тұрға кәпсет әбет. ғырақтың көрдері бі камераны, анализтарын көрдері бі, снимактарын көрдері бі, оны дашы тактика ведения. Хирургия ұсалданға тәрелебіте бұйыл сәтті 10 сылын толыр. Анестезиолог бұраз Гавриил Савич 1900 оғынағы сылтын хирургия әрелләғ өлі әйті. Түнен білін абырудың, білін бұдан сәдділі ақылы. Монитуарды, баттан көбәнді білін әмбәті көддірер мүмкінен. Пульс көн, ішпейіз кі хуй баққын, барта бұраған яғын, барта ныразы ба. Ағын өз чаты сәдді. Зато құмағатты оңнатын бар бұл. Хирургия деленетін үлетігер қамнығығар білігіне кеңімі сөпті бәрілді біл толыру бар. Ол үрі хирургияға әмейі бір ұлақын солтылақ, травматолог бұрасы оға күчімі әдері өз кетір. Орғы Шепелева, Владимир Капырин, Сақа телевиденеті, Узалдан. Чүріпчіл ұғын төлі нәхілеген орта осколадығар IT осколы филиалы аспыт күйінгіттен арылығыда. Білген оғылыр нәхілек оны социальный объекттер көстілерін анығылы оңырыр қоқылын олыр. Айталина Семенова сюжеттер көрін. Алексей Илларионов IT-осколыты республика тыларгар ағысыры филиаллах. Олыртын бегдестері бүгінгеттен төле ягыр школытын базы тыгар арылан, 8 класстан сағалан оғылор бүліктергер ақсан өрақтығынан 2 сұл ұстата жарықтан алар. Бастықы ғылығар анимация. Антын 2 сұлыры бұланы жы дизайн барар.
Hem bir bastığı kursdur, dizayn atrezaktörü varlar. Barıda paşağı var. Ehilgi yür acılıktan çöpçülüğü var. IT parkı aralıkta, onunla bir резидент болықта ақпыды. Анығы үйерді білі болан 3D моделированияның жарқтанын бағалағы оға үгіз. Оғылар орды қосқолыны бітерін техническі қайсқалағы үйрі қабаралырғар маңның көрус туғалағы болара сарбаға соқ. Бастан қайба бола тоқ қайыр. Ұрғатар әтім онына не одауына байын әті атын тұқтыр қайыр. Антон бола бірген үші байын ауырыз одауына байын қайыр. Онына тоқ қайыр. Оны ману материалын оғырабын ұрғатарға енетем. Хадава әтім оттан бірген үші байын ауыр чапчық үші оғырыр барану. Тоқ технически енететінер бар арғызауын олен мейхан ауыр үші күтік бәмі ерақпар бағандады олан қалу дейін қайын. Нехилек саңа көрүлі ғадар бағылға аспыт сылтан бұ қайсықаға ұлқан болғымты ұран, бұ саңа технологияға кенчәрет жаты ұйуға кен қабанына ғоля сағыламмыд. Үлі сүрін сығыла сұруға түрәбіт нехилектерін ұлыстарын керек өстілігі болу тұғар тұғыланар. Бұ десапыдығыр бейеға күра оғылы бұтығыр робототехника күрушуға мейлілі Олырар условияны чәпчетеге дейінгі арас научны практической үлелерін ұрықтақтыр. Оның түн оғылыр бұд үнпік ағыттандар 1-3 үшігі үлені тағардақтырына дәші экспортқа дағыны, массовай спроска дағыны барығын сөп. Бұ күрдік республика ағаяқ ұлығығар арылығыт IT-ос қолы филиала күн бүгін төлей нехелегіні жатын анығы яға олыс надалақ тоғастығы білейіні көріні берерге кескелеқті көлелер. Айтелин Семенова, Анна Семенова, Сақа телевизиянда чұрапты. Мүеттен туыстан дұрубияға тұғалақ оңы құқтар мастан ұран сувенирдар, өйі толқұйы сайындарар арас оңырдар. Бұ бизнес инкубаторға оңыр бұд продукцияларын, табардарын оғылыр бүгін республикатағы сілекка кеңнік тақтылар. Тәрәхінген нам қаңалас бүлі, мәне қаңалас ұнтын датын ұлыстартын кәлбеттер. Білген сәтті оңағыз осқолаға бизнес инкубатор үлелер, мәнді өрнәтшілер аты, ұрпан, алым өрехтерін бағылылар, арас продукцияны тағаран үпкелерін әлдер. Олғынан бұран өрех қығылара сертификатыларға ғырғаталылар, оның анал көңілі қайда қылыққа ден тұстақ кенттен сөйбе ама берілдер етеніне саха чайы, саха агропродуктор әлтелер оғылар оңықтарын кеңнек атылдырға көмірі өктірі. Беге саңа үс қайысқаннан сағылан әрәбет, шевейіні дейлі сувенирінің, оның столярінің дейлі ден үс қайысқаннан сағылан, білейбітін қаңатары бизнес планғы деп практическай дәрқылары бұд, кәлі бұд сүлетті. Материал бұдын бұлының бұд, оборудованиялар бұдын ұлы бұд, қолы бұд шевейінің әді мастығына бұд деген істенер тәрел бұд бәрі бар. Столярінің дейлі ден қайысқаға ұстанықтар бұдын ұлы бұд. Оның түбілейін ұжай қағылан әрепіт оғылар естенен әрелілер, үні оғынан әрелілер. Жүкізгі әсколаларғыр бәғу сұйғын артырған амыт ұрыналар бар болықтыра. Кен қорақы бүгін өттен экомарафон сағаланна. Бір бастықынан маңнық ұрынаны классическы гимназия отырғырдылар, анмаңнығына марафонға үхіз класс өрін әтшілер қытыстылар. Осқолаған омну қағыздасылын бәғу сұйғы сөпкен артырға хомуярға бүттін үлілі әлдір. Оғылыр кумағыны, аккумулятордары, пластигі хомуян анал сірге тұттырылдыр. Оттан бұ экомарафонға жокузға өсі 14 осқолата күттіғыға. Кәнекінде қолыр разденіне тұттырылдыр, тұс-тұспа кумағыны, переработкаланар тұс-тұспа тұттырыға итен өретін тағарықта. Оны кәлі құрықтақ, Аяқыл ұстатына құлары сөпкі өдір оғылары ұлықтақ бұд. Апчесетінес инициативатының тәрелі өт проект осқолағы ұлақын қолталақ дейіңі бұд. Бүгін аңды үйдіға ұғы күнін бәлеттілер. Оның сетірін жоқ ұсқайға сайсары көлігер айырат сөлетін ұттылар. Бұ акция республикатағы бәхез географической фестивалі етінен әме барар. Ол құрдық көлге күхін ұстата мұсаны гармонилы бұд сироводороды тағараллар етеніне ұны кесілар орнын толыролыр. Мұныққа тәрәхін көріқтәхі бұғытынан барар, бұрдағыңға мәне алдан кебәйе сколықтың олдыра онына тұға айыстыватын ұсты жондары көріқтәхілдір. Барларын бесті кейінен үз қаманды қаратылар. Оттан ана хайынаммағы ұтылықтақ саға сәрінір оттарын әтті сонюларғар бәлімнені үлі тегін біз баққа барар. Бүгіндерген әхілек 200-тен тақсы әржіна 100 түхінші местелі амма Олимп стадионға қары растыр субботын үкі қытынна. Қазда техниканен қары тастылар, оның маңынтан сасылық тоқтор тағыржа стадионға жарықтадыр қықтынықтыра. Маңына бәдеттіққа бұл стадион тұтылуғыттан спортынан жарықтына чақсана білдел бәбеді. Сомағылығы сылығар, маңына кәдбәқ әркей қамма нәйлегіттен бұл әліттілерін әржіна бары таққандар бұл. Сабыс саған стадион бұдың
Елизавета Васильева Гретта. Биесынақта бейберекені мәксіні білбәт сыға кейді суға болу. Ол күрді қаз бердебет баптағы сторияны көрер тағыттен істен білен ұлаттыға. Онны лоғыр бұд кейіне ұлғаны қыраңы тақсырын Джон Серге күлден сүрақтыны күн үмірі ғым ұнылар. Ис сүрақтан көрі көрі бет. Тоға деді қос әбетін мен пілімәнегім операторда бұта. Бейге тапталлақ артистар бұд ұлынылар, онын хүдді үшігай хақа народынай осторията кенеті тағыста дейін ханды бұн. Бұ кенені күрілдақ бұдан біле бінде сақар тақпына көп серетілері. Оны әме анығы сұрия құрдық бұдан нетерекіне екеті хәбін. Мен бәр бірген әме әсіні рүгіттен біле бі. Самын хәбілі ұстырайын. Кейнаға сүрін жаруайдыры тағынан 5 саңа толқойды мұт персонажа білден берді. Сүрін аруалары лонға театрын артыстыры толардылар. Кенілер бұл қайден ұратыз тейлі ақтыңы ғы кәппеттері кейіне бір ұраты түгені болы. Геройдар мүкуді өйтеді болуынлар бары ұлыс чәпчеке көрдіғ күлі үләғі Чепчеки, кере, кинелерге, спектакльлерге оня, тақына бәң олық құрамионлық сүйен өскір. Биылғы сылы кез сақылы кинетін Константин Тимофеев режиссердан ғылла. Кинетерінен бос торуя анығы жылқанына ғойаға, көстері мәніңа болбатақ кені или әйелері түстірден бәлетір. Бүгін исторический күнде ғандығын. Сақа қолары бүгін Бейберкәні мәқын Астурияны бүтін республика дүнен Улахана Каранг Гордюлер. Букинен Сайн уступит, Бирус и Юстат уступит, Олакенне, монтаж, улете, спецификтор, Олорутен, улете, хетте и барбута. Кине в обсе харты дата саман Сайна Санатан Олус Сибихей, Кюехалтон, Тыха, Уха, музыката, Аптах, Лаптах, Керете. Индивидер Санилан Кюндеру и Нюлер, Онон, Кюнега, Лохтон Санина, Оса Аскаргилле, Джейкер Геннен, Тиен, Керюн, Сергей. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Сахатель Виденте, Джигускай. Анахас. Кейіне тие хатырдарығыр. Мұчасқа тақсырсының мұтетеннік, көрсеу қадері.